Ӕмӕ ма спорты тыххӕй иу хъусынгӕнинаг. Ирон футболист Цхуырбаты Валерийы кой абон ӕнӕхъӕн дунейыл айхъуыст. Диссагӕн дзуринаг фӕци. Хъазыди Уӕрӕсейы чемпионаты ӕртындыккӕгӕм туры Тюмени командӕйы ныхмӕ. Йӕхӕдӕг Ярославлы футболон клуб Шинниккӕй афтӕмӕй. Хъазты фӕстаг гол хъавыди бакӕнын, афтӕмӕй бакъуырдтай ӕмӕ цы пурти бацавта, уый уӕлӕрвтӕм стахт. Мӕнӕ уавӕр дуӕртты скуысси уа, зӕгъгӕ, афтӕ йӕ размӕ ныхмӕлӕууӕг фӕци. Ӕмӕ чи? Йӕхицӕн чи тахти, ахӕм маргъ. Уыцы иу тъӕппыл ныккодта ӕмӕ дыууӕ дӕр зӕхмӕ ӕрхаудысты. Маргъ цы баци, уый нал сбӕлвырд, фӕлӕ Цхуырбаты Валерий канд футболуарзджытӕ нӕ, фӕлӕ ма ацы хабар чи фехъуыста, уыдоны цӕсты уӕлдай кадджын фӕци. Уӕвгӕ нӕуый дӕр дӕсны футболистыл нымад у. Уый размӕйы хъазты дӕр ныхмӕлӕууӕг командӕйы гол куы бакъуырдта, уӕд командӕйы ӕрхаста ахсджиаг уӕлахиз. Ныридӕгӕн Шинник турнирон хыгъды ахсы ӕвдӕм бынат ӕмӕ йӕ бон у ӕмӕ премьер-лигӕмӕ рацӕуа. Цы кадртӕ уынут, уыдон та нырма бирӕ рӕстӕг социалон хызты хорз бӕрӕггӕнӕнтӕ ӕмбырд кӕндзысты.